This is novice final. Sino kayang nangunguna? John Philip Pipilio, Jam Saburao, Bing Dablo. Sikoy and Ron Validor. Si Sikoy, nakuha na yung double niyo. Ikon na ba? Nari na kumpa na ba? Dalang kita po nga na kayo, kumpiyansa ba? Bibalik sunod. Kumpiyansa ako. Ayan na mga idol. Ayan na, John Philip Bibilio, Bing Dablo, Jam Saburao, Sikoy, and Ron Validor. Grabe nga bakbakanay mga idol. Kana. Hala ka. Bakbakanay. Sagay na, malapit. Ayan na si John Philip Bibilio mga idol. Oh! Bing Dablo, Jam Saburao, Sikoy Bari 4, and Ron Validor. Wow! Grabe ka mga gahay yun. Kaya maras maganda, bisa katapukan. Ayan na mga idol, si John Philip Bibilio, the BB Monkey, followed by Bing Dablo, oh, and Jam Saburao. Sikoy Bari 4 and Bus Ron Validor. Ayan na mga idol, Expert Pro final hit. Ayan na, bakbakanay John Philip Bibilio versus Bing Dablo, the happy guy. Oy! Ala, tumba si Bing Dablo. Oh, lingi style. Wow! Bing Dablo, pagkawerpa. Jam Saburao, ikatulo. Ikaupat na yun mga idol, si Sikoy Bari 4. Asa si Ron Validor Agalon? Nawala si Boss Ron Validor. Ayan na mga idol, John Philip Bibilio, the BB Monkey from Quezon, Bukidnon. Wow! Followed by Bing Dablo, the happy guy from Pagadian City. Wow! Ang ganda ng labanan. Followed by Jam Saburao, the destroyer, the pride of Hitago, Misamis Oriental. Ayan na, si Sikoy Bari 4 mga idol. Woo!
Mga werpa kayo mga rider, mga idol. Ang ganda ng labanan. Ayan na. Ayan na mga idol. Checkered flag. John Philip Bibilio. Agalon. Busing pagyod. Bing Dablo. Oh, grabe ka. Wow. And Jam Saburao, the destroyer from Hitagoma, Misamis Oriental. All right. And Sikoy Baricuatro, mga idol. All right. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan.